No, cov zoo daws na, hnub no ces kuv coj pais cog nplej na, es kuv coob kawg li. Es kuv coob kawg li. Dej kuj loj loj kawg ces lawv kuj tua nyuag kawg li. Lub xyoo no ces cog nplej teb los dej loj loj ces cog tuaj hla dej ces nyuaj kawg na. Ib niam txiv no mas txoj sia hlub dhau. Hnub no mas tib pab tub hluas mas yog cog nplej cas tsis muaj, cov laus tuaj tsis coob, tuaj tib co hluas nkaus. Cas yog pais puag nrad na? Kuj tawm tuaj pem tag. Ib teg neb txiav zoo nyuj. Kuj ua teb ces kuj ua teb rau puag saum roob xwb ces kuj deb kawg na. Cov zog ces kuj tuaj txhij kiag na. Kuj tshuav ib ob leeg nyob pem no, tshuav tuaj txog pem no. Nim no ces kuj tuaj txog tag nrho ces nyias kuj tuaj hlias nyias tus hmuv npaj cog na. Coob heev no los xyov hnub no xyov yuav cog puas tag li na. Daim teb daim sab tim no na. Lub neej nyob teb chaws, lub neej nyob teb chaws toj siab no ces yeej ua teb no, ces tuaj nyob li no. Tsis muaj liaj li ces ua teb. Ces ua teb li ua teb ces tsis so li. Tsis tau suav xyov hnub no peb cog tsawg leej na. Tej zaum nyob li ntawm 30 tawm leej ntawd na. Ib tug nrad, tshuav ib tug sab tod, tus sab tod, tshuav tus vau sab tod, tus puag tom ntug kawg nkaus tod. Ua teb qos teb chaws no. Ces txom txom nyem ces ua teb ua teb, tsis tau mus nrog tej ua laj ua kam na. Ces seb hnub no peb mus sim saib peb cog puas tag na. Kuj nyuag qhov ntau tsawv thiab. Sawv ntxov no ces kuj pos huab tsawv tsawv, ua huab zig, ua huab zig tsawv tsawv na. Tuaj cog nplej ces cog nplej ib hnub no ces kuj tag caij noj su na. Kuj los noj su, tsis muaj tsis noj li, noj zaub ntsuab xyaw nqaij npua xwb na. Coob kawg li. Kuj noj zaub ntsuab xyaw nqaij npua xwb ces kuj tsis muaj lwm yam tsis noj hlo li. Es kuj coob kawg nkaus li na. Kuj hnub no ces kuj tib pab hluas nkauj hluas nraug tuaj nrog kuv cog nplej na. Tib pab tub hluas xwb na. Cov laus ces tuaj tsawg tsawg na. Tuaj tib cov laus. Noj su nrog peb noj su ib tsoom phooj ywg sawv daws. Noj su kuj los nrog peb noj su thiab na. Kuj noj su tag ces kuj rov qab tuaj cog dua na. Kuj coob kawg, cov nkauj los nkauj, cov rau los rau na. Leej pem no leej nkauj na. Cov no ces ho yog cov rau. Tshuav peb leeg pem no poob qab ces lawv kuj tseem nkaug tuaj puag nram no na. Kuj coob kawg pem no. Li no xwb. Tub, neb puav koj, neb puav kom ti nkaus lub caj qaum roob koj pais puag saud. Txij ntua tus kwj ha koj pais puag saud li na, peb sab tim no los xwb na. Tib co nquag nquag no. No mas tib co tub hluas mas cog nplej mas nws tsis hnov sab li. 40 tawm leej na. 30 tawm leej zog ntxiv rau peb tsev neeg li 40 tawm leej na. Teb kuj yog ib qho me me ais no. Kuj tseem tshuav sab saud kuj tseem tshuav ib qho ntawm rau puag pem u thiab na.